Куттала суох хаачыстыбалаах суоллар национальнай программа туолуутун хонтуруолга туталлар. Киин куоракка ити чэрчитинэн суруналыыстар общественность кыттыылаах кэрийэн көрүү буолла. Курашов уулуссатыттан саҕалаан Петра Алексеева, Свердлова, Лонгинова, Кеша Алексеев уулуссаларынан сырыттылар. Итиэннэ Пригороднайга Новая уулуссаны эмиэ көрдүлэр. Быйыл суолларга саҥа технологияны туттубуттар. Билиҥҥитэ бу саҥа сүүрээн үчүгэйинэн сыаналанна. Онтон былаантан хаалыы чааһыгар Дьокуускай куорат баһылыгын эбээһинэһин толорооччу бу курдук иһитиннэрдэ. Куорат иһинээҕи үлэлэр буоллаххына, бүгүн биһиги алаас тэрилтэ объектарын көрдүбүт. Онно подрядчикпыт хомойуох иһин кыракый проблемалардаах хойутаан иһэр. Ону биһиги ыарыылаах точкаларын буллубут. Олору улаана аныгыскы неделя ортотугар көннөрбөтөҕүнэ биһиги үлэлэрин тохтотуохпут уонна атын объектарын уларытан биэриэхпит. Хаачыстыбалаах уонна куттала суох суоллара программанан Дьокуускай куоракка тутуу үлэтэ былырыыҥҥаттан ыытыллар. Ааспыт сылга былаантан хаалыы баара. Быйыл бу хатыламматын туһугар бэрэбиэркэ үлэтэ күүскэ ыытыллар. Санатан эттэххэ, быйылгы сылга Дьокуускай куоракка 25 километр суолу тутуохтара, маныаха балтараа миллиарды көрдүлэр. Дьокуускайга суол өрөмүөнэ салҕана, салҕанар. Билигин куорат киин уулуссаларын тиэннэ кэккэ оройуоннар суолларын оҥоро сылдьаллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ өрөмүөн, тутуу уонна саҥардыы үлэтэ 12 уулуссаҕа ыытылла турар. Быйылгы дьылга былаан быһыттан 28 уулуссаҕа өрөмүөнү оннуттан оҥоруохтаахтар. Татьяна Николаева сюжетыгар. Куорат уулуссаларыгар өрөмүөн үлэтэ күөстүү оргуйар, өрөмүөн кварталлар үгүстэрин хабар, онон сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри үлэ үгүс суолларга барар. Бу Петр Алексеев уонна Поярков уулуссатын силбэһиитигэр баар тротуары оҥорууга бэлэмнэнии ыытыллар. Эргэ тааһы, асфалы көтүрэн саҥа плиткалары ууруохтара. Улахан техника кытаанах бетону быһыта дьөлөн бэлэмниир. Аамысан демонтаж буолар, уонна барытын ылыахтаахпыт. Ити бетон мэһэйдии онтон ылан баран хайыахтаахпыт. Саҥа плитка ууруохтаахпыт. Манан саҥа бордюр эмиэ хостоохпут. Элбэх сиринэн баар по идее. Бу үлэҕэ Хотугулуу-Илин федеральнай университет устудьуоннара кыттан көмөлөһө сылдьаллар. Ким практикатын барар, ким көннөрү сайыҥҥы кэмин туһалаахтык атаарар сыалтан үлэлиир. Сэттэ ДРСУ тэрилтэтэ олохтоох ыччаты ылан үлэнэн хааччыйар. Уус Алдан улууһуттан төрүттээх математика институтун устудьуона бу тоҕус киһилээх биригээдэни салайар. Суол илтиир буллаана хобби курдук. Хобби курдук хайын үлэлиибин. Биһи аҕыстан хаттаа дылы үлээччи. Үчүгэй үлэ. Уолаттар бэс ыйыттан саҕалаан үлэлииллэр, манна бүттэхтэринэ салгыы атын уулуссаларга барыахтара. Бу эргин сытар Курашов уулуссата бүтүннүү оҥоһуллуоҕа, биир балаһа эбиллэн биэриэҕэ. Ону тэҥэ бу Петр Алексеев Поярков силбэһиилэригэр сатыы дьон сылдьарыгар табыгастаах буоларыгар тротуары саҥаттан оҥоро сылдьаллар. Онтон бу Стадухина, Петр Алексеев уонна Пирогов уулуссаларын быһа охсуһуутугар суолу төгүрүччү эргиир гына оҥорон биэриэхтэрэ. Пирогова, Петра Алексеева уонна Стадухина уулуссалар силбэһиилэригэр кольцевой развязка буолуоҕа. Онон бу өрөмүөн үлэтэ саҕаламмыта нэдиэлэ курдук буолла. Билигин бу манна барытын көтүрэн, бэлэмнээн бараннар өрөмүөннүөхтэрэ көрөгү курдук бу айан сырыыта тохтуу илик, ол курдук суолу бүтүннүү саппаттар, участоктарынан сабан оҥоруохтара. Манна эмиэ Хотугулуу-Илин федеральнай университет устудьуоннара үлэлии сылдьаллар. Алексей Васильев автодорожнай факультет устудьуона, онон бу үлэ идэтигэр сыһыаннаах буолан, сыллата суол үлэтигэр көхтөөхтүк кыттар. Билигин уол маастар көмөлөһөөччүтэ, дуоһунастаах. Вынос инженерин сетей оҥоро сылдьабыт. Бу траншея, траншеяҕа газовай труба бырыгыахтаахпыт. Ону бу земляные работы идут. Траншеябыт улахан баа буолуохтаах, ол иһин үлэ сезона элбэх. Манна били круговой движение буолуохтаах, ол иһин ол онно үлэтэ элбэх. Быйыл улахан болҕомтону өрөмүөн үлэтигэр суол силбэһиилэригэр уураллар. Суол-иис саахалын аҕайатар сыалтан Онон манна киэҥ-куоҥ эргиир суол оҥоһуллан айанныырга табыгастаах буолара күүтүллэр. Инженернэй ситимнэри көһөрүү үлэтин тэҥэ суол бордюрун оҥоруу барар. Манна сотору туох буолта. Онон асфальт, туох туотай. Тротуар, уонна маны круговой буолар дьэ. Онно бу бордюр оҥорор дьыбыт. Тасса тоҕустан киэһэ аҕыс аҥаарга үллүүбүт. Татайын нормально үллиэххэ. Нам улууһуттан сылдьар Горнай институт алтыс кууруһун устудьуона Владимир Габышев суол оҥоһуутугар элбэҕи биллим, сатаатым диэн этэр. Бордюр оҥоруутугар бастаан уровенин булабыт, геодезист туруоран биэрэр. Онно ол уровенынан көрөммүт уже щебенкалыыбыт аннытыгар уонна көннөрөммүт мас уураммыт бордюрдабыт уурабыт, потом бетоннаныахтаах. Быйылгы сылга Дьокуускайга суол-иис оҥоһуутугар киин республика уонна олохтоох бюджеттартан барыта балтараа миллиард үп көрүллүбүт. Уопсайа 23 аҥар километр суол саҥаттан оҥоһуллуоҕа. Өрөмүөн үлэтэ аны күһүҥҥэ диэри салҕаныаҕа. Татьяна Николаева, Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.